kuti so anyway you are say you are say Yo sani bagise mweta say unamuona Mamushi kodi bwaji wakati yo bagise mweta say kodi bwaji sizona ase muntu ine ndoka mizana bwele kuno sizona sizona abo ndisiye ile bwela ile ndisiye bwela kuno Ndio kaka mizani muntu akuti wamuona Mamushi komanda ya Luka akuti kubwela kuifeo sumatikinyepo ni madraw ndi kubwela nosite pasite Mamushi ya Luka koma andu mukuseka ngati yaluza ndasi niyo kabwe indeed so ase Chelsea yaluza koma matimu ena sana nkhule choncho yeah koma even last time makamba nena kuti it's even hard kuti tikambirane ndi munthu wa Man U mwina amapanga kaya anticipate kuti tiluza kale chanjani koma ase kumaika confidence uziwa anthu ena mwina Arsenal amadaba kuti nzathu iyi kuti akuzitenga kuti konse Savota wase no kuyankulitsa amwene aneno mayo dabwisa kuti koji watu amfusa lero kuti magiva ligi wayanga kuti over my dead body okay kapena fuso likalo ndi ande over my dead fuso likalo ambira likalo na kuti vuto linali chani mwaluza chifuka chani koma ndikayankha ntozonga ndunamizira koma chipachilungamo chake amani mainjera ali plaza man sananiwo mainjera baba sino ali plaza singathaweso tingana zoti I don't know kuti pano pavuto tingana zoti ndi body yathu kapena ndi coach I don't know kuti amene sakukhana zisiya mufana kuti body yanu ndimene kwa plaza maplay kamera musokoneza nkhani fama kuti nkhani mainjera zikena kuti I don't know kuti ndi body yathu nkhani ndiyo kuti padusa window pakati pa transfer window imene anzathungata Man City anaponya 200 meter ndugulagula ina Mamushi amene kanene waona pamene ife inangovaya habe tsugulala saka ndani osache ndi amwene ababa of course we had confidence kuti tithakupangapo kanthu koma still zativuta magana guys same place same time same place same network the program major 888 waka program imene timatenga kuno kumikozi koma sponsored by 888bet because we are here kuti tizikhala kukamena nkhani za masewerazi komanso kugawana nzeru komanso anthu ena akamena apeze kuti alibe malo amene angapeze info ngati imeneyi azitokhala nayo mwayi so tikambirana kuti matimu ambiri aja ndimu this weekend ife ndena aja ndimu tamva kuwawa weekend Chelsea ine nimeona ngati Chelsea ina nthawi ngati nambo umeyang'ana ngati ni ma contenders anayi mateto contenders like November December amene ineyo ndinezanga wa Chelsea amachiwa nduzoti amwene apapa coach uyu ndo igwira bwino amwene ma player wao timona ngati kena ku over the side amana ndozoti coach ndo ipa kwambiri ndabula ayi bwana amwene ndatinalo uzalekati kuti zimatele tadikira ni January komano pechingamo yapangabe improve Chelsea kutenga ndi pamene last season inali yapangabe improve ikuluza bwino siluza bwino ndangade inafika pano pa 2 Chelsea zona suti inabize yapangabe po koma be team suma ngopanga build in just some few months I'm possibly kuja ka time kina kake I'm sure itapanga zinthu you to say mukondera matimu ene no phone za Chelsea munaza mpira sizikukondera tukusonderabe Man U still zikupitirirabe the answer is the same but team sima ngobuild Man U Koma it's been a while anthu akukhangana akukambirirabe kuti imene abwera coach wasobana manena be kuna kuti you know akumena aliko zinali bwino anayamba timu pa pansi kuikweza mpaka kufika pamwamba chimodzimodzinso and we are looking at ma player akachoka ku Man U taona nimene akwalira ma player atakwala tete akaiti magayi ma player atu akutimba atu kwina akutoma ndipo coach Anthony panova imwe timkanena kuja iche nyake ndi abuno bwino assist amwene every game pano so mwina kapena tiyangane kuti mwina ni mpira wa ku England ndosiyana kwambiri ndi mipira ena kapena what's really happening ande kuma I don't know kuti Manchester ndi amwene basi zifuna kufotokoza ndi chatina kachosa makoja ambiri kwa vice maplayer ambiri kuti ndicho maplayer kumene kucho kwa ajina Luka kwa ajina Ibrahimovic Pogba let's say ambi Falcao so many good players koma Zambia zimangotanga zinkhala kazuka ndi ambira makamba kuti mwina mvuto and we have had my promising players ngati mina ina Amadi ina Ucheni ina ndani Madi Merino Maino Sencho what's happening because because anthu akuvulala kwambiri kamene akulimbikira modabwisa kuti
timu wina isinthe kumano atukangana ni matimu ambiri even tione Man City inalibe Haaland last game which is another game imene nokambirana kuti kodi chiitika ndi chani mwina mpira wavuta komanso magames achuluka of course matimu ambiri magames achuluka yes kumamidwe Champions League FA Cup Carabao kumamidwe magames ambiri pa nthawi imodzi ndiye mapulaya ndi athube ndiye pena so they have to look at those stuff kuti maybe atapanga correct I say comeback ya Man U ikupasa chilimbikiso kuti mwina ikubwera. It was really impressive because in a down kuma pang'ono inapanga build up mpaka kupanga ucheni. Ndizona and player ngati amene Bruno Fernandes amatango tawi zinangopanga zaika. Amatango panga zaika. I love the free kick generally anyana and it's hard to hate Bruno because even free kick is individual brilliance. Because as a team didn't see much of ball creation and anything. Ndekuti tinene kuti Manu yabwera kapena Bruno yabwera kapena kumabwera kwanje nele batuzile batutu sana bwebe they still struggling. They still struggling. Nangali number 15 angosiya team relegation kaya 7-8 points yoka. Yodi anything can happen. So that's how it is. Kungoti Manu just so kanene kuti building that time. Bwana Manu ya inamba banga rebuild Ferguson atangu. It's been over 10 years. When was Ferguson's last title? Was it 2012, 11? And 2013, yeah. So you can imagine from 2013. We are building it. It's the same thing with even Arsenal. It's the same thing with Madimu kati Chelsea. Chelsea won the Champions League. Yes. Komano. We are hoping kuti wakabwera icons because even Arsenal astakabe ponena kuti atera nena kuti ati trust the process. Should we still trust the process and kutenga ndimene Arsenal benenali Arsenal aipeza atera seni ma number 12 11 ndi ase papa watipusha kwambiri trust the process watipusha kwambiri singamungizira Ikuteka. I'm not trusting the process. For some of us, we're used to winning. Yes. As a Chelsea fan, we're used to winning. The building ya Chelsea, mbuyo. Inde. Kudagari ajina Abramovich and ajina Marina Granovskaya and the management. Disorder. Chelsea major na yabu. Chelsea rebuilding matenga 2 years. 2 years. Makaya not more than. Panoba tungopita zaka. Panoba anabwera anyuwaniwa. Adichotsera Alfonso amena mazuwa zampira. Yes. Nobwelesa anthu anali ku Brighton. And now they're used to being in a relegation battle kapena mid-table to run a football club that was challenging for Premier League titles and the Champions League. Yes, so you can't expect Kuritimija winner having people who have never won running. Yeah, that's true. That's true. And having Americans who are used to a different sports system yes. Because you are Jawamati, they use somebody, general manager is in charge of yes. So more like the team rather than the coach who knows our player. Yes. The main man is owned by American. Some are serious in the Cleonke, some are serious pena. And we have seen team ngati Arsenal generally kuti akudziona kuti akoneka kuti pali mwayorera gule ma player. Sana gule. Team and ma strikers operewera sana gule ebe. Chima kachiti jani. Kapena mafuna sabanga impress ma players kuti tinagula player modula ndi apange survive aonekere udolo wake kapena chima kachiti jani. Panopa ma group Arsenal samene kucheza ali safe question mera mazi sorry. Kuti chiuchitika ndi chani? Bona siti kuziona vanhu vari yuri wakati kuti ndinu muntu wabodza kwambe ifa mwamkhangana mabalika sonanu fama uzantu kuti titenga likititenga pano mwakhula mwa humble and you humbled. This is a humbled friend. Football can humble you. Football can humble you. Uyu ndemene manena kuti titenga kenoko pano he is humbled. Guys, this is 888 Waga and is sponsored by 888 Bets made to win big. So tumene timacheza pano about should interact. Tumafuna messages akabwera amakhala tifotokozera kuti anthu akunena kuti chani kapena anthu kuchira bwanji. And we are really thankful ndi mmene mumatipangira tag kapena kuti kupanga respond ku program imene we really thankful because ikuoneka kuti tonse tikuyenda limodzi. Now tisunthe eno ku Champions League. Imene tinakambirana before. Tisanabwere tinakambirana kale before magame amenyere. City.
atija chanchani bye chanchani Sile. ati bye shalom Sile season ile sizikwenda mwene. Shalom mwene. Sile season sizikwenda. Andoni ni machampions. Chifuka bena tukumamkhana kwambirana nkhani ya Arsenal sile iso dizia Guardiola mwene zavuta Guardiola season I wish Guardiola anakapata kusign aso mwina contract bwiza tangu maizo ndi season inoyo kumapita inazo nikaganza domina ndizimena anatenga nzambiri nde ya confidence anatenga zambiri otikangana kuti mina niliso lopasuwa kuti anatenga zambiri then he continued and he went down. I think ndaye nena kuti zinthu zizafika nopo pakometsetsa amene kuti munthu odziwa kuvina amadziwa nthawi yozemba ndefuro ndonena kuti kapena Pepe uja wabalalika kapena banja anabalalika banja lake chifukwa chakutha cha banja lake munthu anabalalika koma ndi mpira ukusintha kwambiri mpira ukusintha kwambiri koma zileza nchitika Pepe one of the greatest managers in the world so panopa zinthu zamusinthira kwambiri and I'm not seeing him coming back next season. Coming back kuti timu ndikulenga nkuina abe kwambiri ndikuona ngati apa ngabe struggle pamoja. We have seen my move angadaji na woga acha kuti sina li move ya popo aona ngada kusempa naso ndi players kusempa ndaji ma player ngadaji na Haaland jamaa kwa albida ajina De Bruyne na Carbon kusema kapena mina ma player akumukira ano kuti mwina atopa nawo so kutopa naye kapena mwina afuna new management koma matimu nga Tottenham chuchitika ndi chani matimu amene madali kuti akamakuma makhala ali pamwamba what's happening Tottenham ndi it's been like that for so many years sindingayeneso kuzifotokoza nga Tottenham kuti kuti zabwerereso sindikuziya kuti ngatani because they have tried everything kusintha management kusintha makochi kupanga chilichonse not even a medal last time atenga chiko papita zaka zambiri kuchuluka kwambiri I don't know about Tottenham kuti zingachitika. We are looking at timakambana I think in the first program yathu timakambana kuti matimu amene achoka kuti akwera kumene they are likely kupangidwa so relegate which kumalawi kumene kuti sizikuchitika choncho komano let's look at my bottom teams ni matimu omwe amene angubwera kumene kukuipya what's happening is it kuti matimu aja sana kugule ma player or what's happening what's really happening because kuyangana kuti matimu amene atuluka tamene matimu aja apa patuluka because zikuoneka kuti distance yemene kuchoka pa number ngati kusemendikula kampese so inapa so goal pamokayo chinaitula now ndi inconsistency ndimene so ikuvuta so matimu aja kuti athe kugwira kuza mapesa timwe inapa nga drop awina kene ku loss ndi zimene sonyiza kuti matimu ena ngati Ipswich iwi ina pang'ono kapanga draw pakwawo imayisa mapanga bita draw koma zikuvuta abe ukayangana Wolves ndi ingoluza almost each and every game Southampton ndi pansi penipeni every game lose still 88 Waga your best program which is program yema kupepasira kujoka ku 888 bets because we were made to win big so tupitiriza program yathu ante tukambira zankhani nena kuti kuli ma game lero maziro muli ma game oti ofunika kwambiri ma game atamene kwayangana amene mwina tikhale tikukambirana usekerera kale ma game atamene yoyo ukona lero utenga nthawi yako na kuti ndione ma game because you know the exciting games pali game ya Newcastle ndi Liverpool imene ndi panga follow kwambiri kwa pali game ya Tottenham ndi Man City imene ndi yabwino ufuna kupanga follow kwambiri ndi pali game yathu imene ndi ndopya mambo sisa achoka mambo kweza moto Tottenham kuti tinye pa kwa mambo kweza moto tikamaka game Arsenal kama jani ankula mokula mtima anthu opanga nhambo mambano kubalika ni mamwina ni ma comments athu mwina ma comments athu lakusokoneza tunzanga ipo chifana wachi chibwerere kunoku ndamena ndi pasaji ndimizoti ya timu yathu ndimona mwina kapenda Arsenal ndi support Arsenal fani mango kazo mwina ndembo support Arsenal koma pambano kuyangana basi so tiangane pa game ngati ya Liverpool ndi Tottenham Liverpool do you think Tottenham can never come and Liverpool ndi Newcastle do you think Newcastle can come and give kwambiri the first game inavuta kwambiri I think inatita 3-3 anatengesana kwambiri kumene kunali kwa away ku Newcastle and Newcastle the last game ya wina 4 ya wina goal 4 they can upset Liverpool at any time ku Anfield kuma force Liverpool they are good panopa tisaname Liverpool imenya bwino ndi Anfield povola so da win koma game hii I'm seeing Liverpool win of course
koma ikabe a very good game. City kumene ndi Spurs. City ndi Spurs simachita bwino mostly away. Imawina Spurs kwambiri koma Spurs ndi mainjari. Koma tikangana Spurs kuti kuchita bwino. Ndi mainjari ambiri the whole season yakani mainjari kwambiri so imaka inconsistent. Musanene za mainjari anzanu cholinga muonekeso nanu so mainjari. Tukafotokoza pira. Matimu osa kuvutika fa cha mainjaris. Yeah, tisanami. Spurs inavulana ma defend almost 4. That's a most team. Ma defend 4 ndambiri. Nde ikwamenyesa ina kwa academy kubweresa pakati super yawira atatu akhaso kuvulana kuma pano babwerera. So with City struggling, Spurs struggling, I'm expecting a good game. Koma tinenetse unena kuti tione na magame abwino lero. And malizatsi yake kama tseso unena kuti kaza kumanaso we enjoy kwambiri. Kukambira za mageza amene. Kwambiri. Makai tukambira naso nkhani ya UEFA Champions League imene tikupitirabe imene matimu ena apanga shalom. Said kuyangana kuti kodi what are the games coming through? Magame amene akubwera ndi ati. So you hear magame amene akubwera and we will look into kuti magame amene tingayang'ane ulena kuti we will enjoy and we are anticipating magame otani. Makai. Yambe ndi the very big one. Yeah. Bayern versus Leverkusen. Game ndiyovuta kwambiri se. Ziwe ukamapeta anthu ambiri akunonga chuma cha uzipere ndi mtima wonse. Bayern Leverkusen ndi Bayern iniki. Game niyo ine ntanguipa saa zigoli. Anthu abunda siliga machinya kwambiri. Amachinya kwambiri. Imene ntanguipa saa 1.5 ine wine. Kwambiri straight 1.5 zigoli. Okay. Madrid ndi Madrid. Madrid ndi Atletico. Matimu so kaso akumuza. Atletico le bahomwe. Atletico le bahomwe. Iyamba. Na ndi kuipasa straight win Madrid. Straight win Madrid. Real Madrid. Real Madrid straight win Real Madrid. Yeah. It's fine. I say we are going to zolosa kamera. Zoma sisi kumatha bwino. Mamush. Akakubana straight win. This is tapo. Continue. PSV versus Arsenal. PSV versus Arsenal. Huawei. Game niso ndi basi ngaipa zigoli. Ndi basi kosini ngaipa zigoli. Arsenal si wina. Si wina kwa siluza. Osa benera supporter. Imene ntangipa saa 1.5. Imene over 1.5. Yeah, over 1.5. Yeah. PSG versus Liverpool. Wow. PSG versus wow. Hey, what a good game. Imene ntangipa amachinyana kwambiri even the past few games akakumanyana 4 or 5. Imene so even over 2.5. Benfica versus Benfica ba home. Benfica versus Barcelona nimeneli. Benfica so games zao bakaba kuchita zigoli zambiri. Imenezo takwika tikupisa so zigoli. Zigoli musabere lugeni kuti anamwera zigoli anawina magame ambiri mu ikhanicho. Ndiyo somo kuti imene tipasa zigoli. Mabali ngati. I've been humbled ndi Champions League zoma kwepa ka stadium ni wamba. Ndina zilungamo. Zigoli imene. So zigoli so yours was yeah. What's the next game? Dortmund versus Lyon. Dortmund versus Lyon. Ndikupa double chance Dortmund ilipa home. Yes. Dortmund will draw. Yeah, Dortmund will win or draw bene. Okay. Well, Aston Villa versus Club Brugge. Club Brugge yaga moto. Koma Aston Villa ilipa home. Double chance Aston Villa. Maliza. Inter versus Feyenoord ilipa home. Imene ndikuipa saa 12 imene amekhala 1-2 kuti nyimbo imoziwina. Mulishuwa ande? Kungani ticket. Mamusha baba ticket yakungidwa. Yes. Inuyo ngati muona nkulu ticket yake sakunga mwenye tufuna timve. Mumukalipire mumuonese kuti ase izi city matere because we are family. Tufuna tizimanga share ma ticket go. We want to see people winning with 888bet. For the company mene even my odds yake they are there kuti mukawina muzikhala ndi makhodisidwa. Yeah. So this program is about you. It's not about us. If we just host here. Koma the program imene tikupanga nena kuti inuyo muzitoka information yenelera. Komanso we should move forward. Ndikunena kuti tikolozeni kuti kodi kubeta tingapite ku company yenelera it which is 888bet. We are made to win big. Yeah. So as we continue asante tipitise bonena kuti titseke program. Malawi tikumaithawa. Zikuyambika pompano zinthu. Top 8 kubwera Super League kubwera. Pali issue yamene nakuza some program yambiri kuti
why is it always anthu amakanganirana maplayer akakhala nthawi yathakale tinaona issue nena kuti kuchena kupita ku samana kupita ku Ekaya akumupanga anveo mawa which we saw in the social media and it was kuti ati mpaka Ekaya mamudikira ku office kuti and then we saw he's wearing a new car. What's happening really? What's happening in Malawi? Finances, man. Finances. Financial. Zikuvuta ndi ndalama man. Kuina kuja angomkwezira ndalama wapanga chisankho ni kompita state umeneko. Fusanga naona kuti kamema kali maplayer ndo chepa because ndio palibe kaliba ya somebody. Imene chili vena kabeza pita naye kukampanga sign. Kabena kuti ndipo maplayer ali. Azatafuna ndani fezo tete kangufuna imwe. Kwa taona maisha amene wambili inotu aba masign. Kaenda ulesa wa agent kuti asaka because maplayer ambili hivi ni mizimu. Yes. Even mu league ya championship. Kuli maplayer ambili mbiye metaona kuti these teams anakatopita wakatenga somebody has been released to Bless. Yes, and even season ni gani mujamba kali balizo chitika ya season makazo chitika sama pito training siri kumunyoza sambani kuma we are not kumano nkani yaikulu ndio wapangida release ndi Bless. Of course he's not bad. He's still a good player. Yes. Kumabe bali pana options ambili chimetinga ndi kwa anthu ena kuti kuli options ambili guys, you can go and look further. Tunena kuti that's not somebody ndi one of the best players ndizona inde komano now ndayo say simamutenga ndayo say simamutenga yeka changono sachidwi now yapezano competitor cause ndikalekale mene anasiyana ndi Bless ndikalekale timamvaso mpekeza kuti abweraso kupule si chani ma controversy mbwe kena kongoto ngunyengwa pita ante ngaso wina sanga kuti nyengwa pita anta chimakati maplayer achepa kapena tikutani kwa Malawi kapena ligi yathu mina tindia maplayer asa maplayer ali kwambiri zimene nazo ma agent chonde apeza ni nthawi kuti mpira apeze managers abwe mukayangani kuti mpira kumenyedwa bwanji kunja Malawi ina saina coach wasobana Pasua as Malawi coach ndi munthu amene akuyang'anira Malawi Pasua anachita po ndi ma games amene apasidwa acha kuti ndi ponda kuti akango and we saw kuti even the play was nice ko yake na yabwino are you impressed ndi ko yapo imene wabweresa this time kwambiri Pasua watuonesa kuti ndiko chwabwino kutenga ndi chiti njonse napanga umayi kuno Bless kutenga ziko zambiri and the very first game anampasa ija plus ndi kuweka ndi mponda komanso anaza weleka ndi the other coach of course ndani tamuti koma anaweka po and atatu mpira wabwino komanso Richard Manza Richard Manza and plus ndiko ya Gaba anthu anapanga nayo and people wanted Gaba to be in the squad. Gaba scored but in the squad Gaba squad ya bela ndio yo amba ndi bela squad ina I think kuchani kwa kumenyesa some local players local players I think kumenyesa some local players yes kuzikuchitika nkati moti amatimu ena wamenya ku maliki ndeso iyi ndiyo malo players akapakishani so anambira madandalo kuno ai squad nchani kamene is that the issue kuti amenyesa ma local players is that the issue imene anambira investors kuma it's not about ndikayangana squad ndi the same squad imene even Mabedi amatenga the same players wangongezera matimu ina kumenya be mutano za jani because even akaona anthu akumenya be maligi ena amapanga call ma players za player kamene are there the rules kuti asatenga ma player ena komano chan is still a little bit like chikombe chaching'ono ngati makosafa ndi akango akaikakana kuipanga beauty maona kuti ningasakaniza nani ndi ndani kubwera pakuti faiza udika kusogolo kuti and so he still need to try so the plan is to build up a team so you should trust the process now not just say no, but you should trust the process ku Malawi trust the process let the coach kuti akhale ndi choice yake aone kuti ambira potani tikupita potani that's the issue yes Bible ndisuka pali china chimene ungafuna photocosa mascoachers tiapange pick up anapita ku Zambia taona timu ya tingapo the first game ya 2-0 sinali bwino kwambiri koma the last game yo yamba inapangidwa ina banda kufanya mvula then anazamenyaso ndikuguza 2-0 ya wina 3-2 so pick up the scoachers pano basi tukuona ma player ambiri atika atapanga limbikise mumpira muli ndalama if you feel like muli ndi talent ya football tatende join now mene kufunika ma player pato kula sika nekene kakumenya suku France Montpellier kakulanda drama zabwino kulitapita so muli drama zambiri so asika na 10 and also it gives chikoka ku dziko lathu anthu amata kudzoti kuli Malawi kwambiri so big up to Scorchers kuchipinda kwathu pali china chimene ngafenso kukambira tsana malize program yathu ababa khanga tituta kwangula za zomwe timene akukambira inde kwangosala kuti tione kuti
ticket ya matala ifela mamush. Mamush. So you guys, we had fun. I hope you guys had fun. Tumanina kuti program hii tizipanga interact. Muzilema message zanu kuti fotokozera kuti what can we do to make this program better. Komanso tanina kuti who do you want to be in the program? Last time then Minister Ken amene anaipasa moto amene nkulu yamoneka ngati wanzeru kuposa iwo zaziwika kuti nkulu indopanda nzeru. So tell us who do you want to see on the program? Who do you want kuti tikankhulane naye timpane naye zinthu zake zimene inuyo maziyangana zampita zimene mona kuti simazimvesesa. So my name dzina langa ndi Emmanuel Phiri and nzangayo ndi Ande Mbutuka. Mr. Mbutuka. This is 888 Waga imene imapakidwa sponsor ndi 888 bets made to win big. So till next time, chill.